Bismillah. Kali.
guru. Ada yang modal. Gabe makro. Mau ada mali Tuhan. Gabe makro kita harus biar ini uli di bulan dari gano. Marabas kiro kita sambil kita akan masih apa tidak takas itu nasuruh di pernah kau matanya itu ada surhat. Nangulur anak kehobor di uli bekas joron itu bata. Tidak menjalo pasu-pasu perlu bekas serta sida berhenti-henti balik di uli. Ima anak konami nong gabe hela direjei. Guru dirajai nong gabe baru main kami. Katulang nabasa, tatapong anak tulang nabudul rajai siya. Inilah hukum muduti ada di hawata kertai nas marano dia lupa itu hata. Isoro hamil jadi pemorong muna karena sudah dikilau pas hapok kamuna. Mabailah sama kamuna. Berhenti bukan turu-turu di sekarang kasus saja. Dan bangkulit tak tulang nabasa malu bangkulit di hati dan dana makan besok. Dengan nama masuk ke tanah sama Tuhan titik pada tiga makhluk bayar di rumah. Kalau persoalan kan tulang nabasa, karena tulang nabudul dan bukan terpahami di pasar makin kamuna. Basah Tuhan ini. Saya ulang mah bina semua. Jadi, ya, kontak balik. Mulai mah, ini makanya huban sa mungkin dan basah. Yari na uri yari kanin kami.
Bunga tauluhun natin, puro namin gabi pa kayo anak muna na gabi sa aming damputa na sila sa yung tao pamasok-masok pagbukas. Aming kahawakin na ito ang kanamatua, di ba? Ngayon kaya maburo. So kami ro pas ato dekes simululu, dekes diyo asa sa sumasunod ni nagatua. Dagaw na po si Budion, na po na siya. So lima anak ko dito na doon dito masuk pahor besi yung kalau mereka na boy pasakam, saya buat nama mamboy pas-pas. Sekarang mereka. Masuk mah korban orang. Ya, betul, betul. Boleh ke berdulu ke pasal di hamuna berena do di hoina bulu asawan kami sekarang boleh kami doa mau dulu apa semua rumah tangga jadi bisa dari sederhana di suatu hari tulangmu narau siap duri pasahat bang bawa dek ke nauni dek ke sisiu dek ke sisiu dong pagidon namin itu apa asal dia tok tio untuk mana tung mana diri berhamsul bertugas melaksanakan apa yang dilakukan dek kesahat mau tidak mau saya sahat kalau misalnya dengan sahat kasus-kasus di Tuhan di keluarga buru bere di buru ya jadi sahat kami jadi sahat oras ditapai tulang langsung Inong di pasawa sa pagkakita muna ng mga kapasal ko na dua usah itu sasaja atau manita na tua. Alani isok kami na tutulungan bukas tiro harwa. Alani atau kami semangat dari kesimpulan dari kesimpulan parigai di tangan ini untuk tadi pada asal dia di badalan rumah tangga itu diorang keadaan setelah lama. Rumah dulu jalan sama menang kepala itu asal ini masih berkorban sampai bagi kami mengakui masih rohani atau dia masih tutup hati mana mengakui pas-pas awas main minyak. Doa kami untuk kami supaya kami dan rumah tangga supaya tetap damai, supaya dapat kami aku kami itu kamu pendidikan sudah tahu, tapi itu bukan sebagai orang tua tahu tentang yang penting itu supaya sudah begitu kalian satu. Nungayo ang singaratan.
rohani Tuhata dihita di bagasa tikyon hombar tunatar surat di sada Korintus 10 ayat 30 didok songonon tar surat disi ope namangan manang naminum manang dia pediulahamu bahek kamu masaluhut nai pasangapon debata martang yang mahita mau lihat Tuhan di hatam naung kubege hami sadarion di pamasumasyoni naposom anak dohoporu ni huriami pauratom mai di anak dohoporu ni huriam naposom naung majaloi nang tusaluhut akanatoras dohot na dohot mangudurhon dilas rohanami diari sadarion ale Tuhan marpungu hami diingananon dohot hasuhuton keluarga paranak keluarga sigalingging dohot keluarga parboru marga siahaan imale Tuhan na padalaton na hobar turuhut para daton ni halak bata jongjong imaale Tuhan parpunguan namion asa mamuka marujung makorhon dame las niroha dohot sonang niroha lumobi keluarga kedua belah pihak boy masih jakonan nasida di bagasan holongmu namar hula-hula boru las roha nami nunga hujakok kami pasu-pasum nabi narade ni hasuhuton nami marhite nang marsipanganom marsi inumok kami sia nasini roham pos roha nami nunga ditupahi hoy gabi gogo naim baru dohot parhitian las ni roha dihami asa dong gogo nami natuk mangula lomo ni roham sahat tuhoma Tuhan ulau ni hasuton namion jongjongi masahat tu namang ujungi juang songoni keluarga naung pinauja mudiari sadarion pasu-pasu manasida asahot parsaripion nasida jala keluarga nasatia maradopok kosahat tu ujungna pardosa dohami di colom sai sesa ale Tuhan asa tamahami dia dopamu jalo pangidoan nami nahu sopaho kami di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami asini rohani Tuhata Yesus Kristus holong ni rohani debata ama doho parsauran niton di parbadiama nama dongani hamus saluhutna amin binasaha musetu